Hace más o menos 2 años, nosotros lanzamos un producto, un fertilizante líquido organomineral llamado Paz Total. Y hace 1 año hemos ampliado la línea de Paz Total. Entonces hoy en día tenemos una línea bastante amplia de productos de fertilizantes líquidos, muy interesante, que hemos decidido también de introducirlo fuera de Brasil. Pero sin embargo, he tratado, y serio hace, tanto aquí en nuestro laboratorio como para exportación, y hablarles un poco de nuestro híbrido MAB1, que tiene cualidades súper interesantes para la producción, excelentes pastos para ustedes, como el soporte tecnológico de Paz Total, la línea total de Paz Total. Y espero que así les haya dado una mejor idea de dónde estamos hoy y cómo podemos ayudarlos a mejorar su situación. De nuevo les agradezco por estar con nosotros y espero que próximamente los podamos visitar de nuevo personalmente. Les mando muchos saludos y espero que todos estén muy bien. Gracias.